Оренбургӕй кӕлмӕрзӕнтӕ, авгыл нывкӕнынад Цхинвалӕй ӕмӕ Дӕллаг Новгородӕй та керамикӕ. Дзӕуджыхъӕуы байгом егъау армукъа, фенӕн дзы ис ӕрмдӕсныты алыхуызон куыстытӕ. Адӕмон аивад фенын ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты бацархайыны фадат ис алкӕмӕн дӕр. Дӕсныты куыстытӕ равдыст федтой ме мкусджытӕ дӕр. Ацы дзауматӕ конд сты ӕлыгӕй, ӕнахуыр хуыз сын фӕзынд чернолощени кӕй хонынц, уыцы техникӕйы фӕрцы. Мигӕнӕнтӕ скӕнынц, бахус сӕ кӕнынц, стӕй сӕ слӕгъз кӕнынц, уый фӕстӕ сӕ бавӕрынц пецы. Мӕнӕ-мӕнӕ сӕ цӕхӕр скалдзысты, зӕгъгӕ сӕм бафтауынц, бирӕ фӕздӕг чи дӕтты, ахӕм ӕрмӕджытӕ, сугтӕ, фадӕнтӕ кӕнӕ писи. Рӕстӕгмӕ йӕ сисӕй дӕр байсӕрдынц. Мигӕнӕн уӕлцъар свӕййы лӕгъз ӕмӕ сау. Ахӕм техникӕйӕ пайда кодтой алантӕ дӕр. Ӕлыгӕй скӕнӕн ис ӕндӕр дзауматӕ дӕр. Алыгъуызон ахорӕнтӕ сын дӕтты испайнаг лазурь. Керамикӕ дӕснытӕ ӕрбаластой Дӕллаг Новгородӕй. Равдысты фенӕн ис Оренбургы конд кӕлмӕрзӕнтӕ дӕр. Сӕ кӕныны технологи бахъахъхъӕдтой ӕнусты сӕрты. Ам та цӕсты ахады бийыны дӕсныты арӕхстдзинад. Елецкий кружева кӕй хонынц, уыцы ӕрмдӕсныйадыл цӕуы цыппар ӕнусы чысыл цухӕй. Аразынц сӕ Липецкы облӕсты фабрикӕйы. Быйыны куыст цы кӕнынц дыууӕ ӕнусӕй фылдӕр. Алӕмӕты дзауматӕ сфӕлдисынц, коклюшкӕтӕ кӕй хонынц, уыдоны фӕрцы. Палочка сантиметров 10-15, на нее наматывается специальная нить натуральная, либо хлопок, либо лен, подушка, которая стоит на подставке. Специальные сколки накалываются иголочками на подушку, и девушки вручную плетут. За день, за свой рабочий, они изготавливают кружево 5 на 5 сантиметров всего лишь. Это очень трудоемкий процесс. Армукъамӕ ссыдысты Хуссар Ирыстоны ӕрмдӕснытӕ дӕр, ӕрбаластой хиконд сувениртӕ ӕмӕ хъазӕнтӕ сывӕллӕттӕн. Мы не используем какое-то электронное оборудование, все делается вручную. Древесина местная, это ольха, орех, бук, все экологично, все сделано от души, все, все работы теплые, несут такой национальный характер, национальный колорит. Ӕрмгуыстгӕнджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй равӕрдтой ӕрхуы ӕмӕ хъӕдӕй конд дзауматӕ. Куклатӕ сарӕзтой дурӕй нывгӕнджытӕ ӕмӕ ювелиртӕ. Ис дзы фенӕн ирон хъаматӕ дӕр. Равдысты уазджытӕ базонгӕ сты ӕрыгон дизайнертӕ, парфюмертӕ ӕмӕ косметикӕ чи уадзы, уыдонимӕ. Я очень рада смотреть на достижения художников. Вот, например, сейчас я изучала потрясающую чашу, которая вырезана из единого куска дерева. Поговорила с автором, он работал год над этой чашей. Это тончайшая работа. То есть люди, которые представляют свои вещи, они вкладывают всю свою душу, всю свою душу в то, что они делают, очень искренне. И это подкупает. Равдысты фӕлгӕты ма ацӕудзӕн нымӕтын дзауматӕ цӕттӕ кӕныны конкурс. Проекты фарс рахӕцыд президентты грантты фонд. Программӕйы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, интерактивон фӕзуӕттӕ ӕмӕ алыхуызон концерттӕ. Вы видите наплыв туристов, интерес к нашему региону. Конечно, нам необходимо развивать и народные промыслы, и ремесла. Это главный спутник туристического, туристической сферы. И, естественно, нам нужно раскачивать площадку Североостинскую, которая фактически с прошлого тысячелетия забыта приезжими мастерами. Фестиваль ахӕсдзӕн ӕвдӕм августмӕ. Алы бон уазджыты дисы фтаудзысты цымыдисаг тематикон мадзӕлттӕй. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.